fjarlægja þessa stund sem er helguð minningu Ingólfs Jónssonar. Þennan fallega vetrardag. Þessa stund sem við söfnum saman í þakklæti fyrir líf Ingólfs, fyrir allar þær stundir sem ástvinir fengu að eiga með honum, og við þökkum að þú hefur tekið við honum í þinn faðm. Við biðjum þess að orð þitt, bæði sagt og sungið, veiti gróanda þeim er sakna. Þess biðjum við í þínu blessaða nafni. Amen. Davíð sálmum stendur: Drottinn, þú hefur verið oss athvarf frá kyni til kyns. Áður en fjöllin fættust og jörðin og heimurinn urðu til, frá eilíð til eilíðar ert þú, ó Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir: Hverfið aftur þér mannanna börn. Því að þúsund ár eru í þínum augum sem dagurinn í gær þegar hann er liðinn, já eins og nætur vaka. Kenn oss að telja daga vora, að við erum eigum öðlast viturt hjarta. Amen. Thank you.
Þannig ritar postulinn Páll: Því að ég er þess fullviss að hvorki dauðin í líf, englar né tignir, hvorki hinn yfirstandandi né hinn ókóna, hvorki krafta, hæð né dýfn í nokkuð annað skapað, muni geta gert okkur viðskila við kærleika Guðs, sem birtist í Kristi Jesu drottni vorum. Amen. Skelfist ekki. Trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yfir að ég færi burt að búið um stað. Þegar ég er farin burt og hef búið um stað, kem ég aftur og tekið til mín, svo að ég séu einnig það sem ég er. Veginn þangað sem ég fer þekkið til. Tómas segir við hann:
Drottinn, við vitum ekki hvert þú ferð, hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífinn. Enginn kemur til föðurins, nema fyrir mig. Amen. Thank you.
sé beggja. Það er hendur og vangar sem mætast séu sömu hrynjandi. Fylgi hljómfallinu hvort heldur það er hljómfall, lags eða lífs. Og vangadans er nánd. Kærleikur án orða. Og kærleika er hægt að auðsýna með svo mörgu. Með öryggi, með kvatningu, með upprifjun, góðra minninga, með umföðmun, með því að auka vellíðan, með því að hvíla saman í þögn. Og allt þetta fekk Ingólfur að upplifa sína síðustu daga. Vafin sínu fólki sem bældi sama rúm og hann með ærslum og upprifjunum, með natni og með því einfalda að halda í hönd. Sorgmætt og glöð, þakklátt. Og meira er nú ekki hægt að óska sér. Þessi hægláti maður fekk að kveðja og ganga í Guðs frið á einmitt hæglátan og hlýjan hátt. Ingólfur lét ekkit alltaf mikið á sér bera. Sára sjaldan sagði hann nei, minn okkur í bón. Hann gat samt alveg verið fylginn sér. Þú fórst ekkert með hann sem hann vildi ekki fara. Og ef það var komið nei, þá stóð það, nema kannski með einhverjum undantekningum. Börnin hafa alltaf haft mikla tengingu við dýr. Fyrstu árin á Dalvík var fjölskyldan með kindur og fjárhús, stelpurnar áttu fjörmargar kisur, svo þegar Jónas var fæddur og dömurnar Helga og Ingibjörg svona umþabil 8 og 10 ára, þá var í tísku að eignast hamstur, naggrís, eða hvíta mús eða eitthvað þess vegna. Þá setti Ingólfur fótinn niður. Hún var megin illa við mís. Og það var alveg sama hvað hafa nauðað, nei var svarið. Svo líður að jólum og það er jólaglögg í vinnunni hjá honum sem að svona styrtist aðeins eftir því sem leið á kvöldið. Og þá segir strákur sem vinnur með honum að það sé fínt að eiga mís eða hamstur því það sé ekkit mála að losna við svoleiðis með því bara að fara inn á baðherbergi. Hann ætti sjálfur tvo hamstra sem hann ætlaði mitt að losna við þannig. Þá fullyrti okkar maður að engin helvita manneskja gerði svoleiðis. Það ætti að fara vel með dýr og vera góður við þau. Og hann sagði piltinum að afhenda sér dýrin frekar. Heim kemur Ingólfur snarar á eldhúsborðið hamstrabúrið með tveimur hamstrum. Morgun eftir ætluðu stelpurnar alls ekki að trúa sínum eigin augum og pappi þurfti að segja þeim sjálfur og sverja að þær mættu eiga hamstrana. Og þvílík gleði. Annars gat Ingólfur aldrei sagt nei við börnin sín og ef hann gat ekki sagt hreint já, þá var það spurðu mömmu þína. Annað dæmi svona pent nei var til dæmis þegar Gauja var að kveikja kertum heima á veturna, henni fannst ósköp notalegt, Ingólfur var ögnfarið og ógna og hann sagði, jæja, er þetta ekki komið gott, þetta eru orðin 22 kerti. Því að hann var með eindæmum bóngóður. Svo bóngóður og ekki bara þótt í fjölskyldinu nóg komið, heldur kom Valgerður og verkalýsfélaginu til Guðrúnar og sagði, nú verðum við að koma Ingólfi burtu. Hann bara gerir aldrei neitt fyrir sjálfan sig. Það er laus bústar í Vatnsfirði, heldur hann sé ekki til. Og jú, hann var klárlega til og fjölskyldan skottaðist í bíl vestur eftir og úr varð eftirminnileg fernd. Sundpotturinn í fjörunni, leiktækinni, flókalundi og vergurinn. Systur fengu að hringja í ömmu sínu og segja æstar frá því að þar sáu sko verg á Ísafirði. Vergurinn var lágvaxinn maður á spássur í þar. Og svo var annað eftirminnilegt og það var það að pabbi var ekki að vinna. Æskuminningar systkinanna, Helgu, Ingibjargar og Jónasar, eru vissulega litar því að pabbi var farinn áður en flestir kom á fætur og kom seint heim. Og í sinni æsku vann Ingólfur sjálfur mikið. Hann fættist á Koti í Svarfaðardal 14. janúar 1943. Foreldri hans voru Jónas Þorleifsson og Guðrún Magnúsdóttir og var Ingólfur fjórði í sjö systkina hópi. Systkina hans er í aldursröð, Sveinfríður elst, þá Erlingur, Jónína Þórdís, Halldór, Friðrika Elín og yngstur er Magnús Þorsteinn.
Fram í Dalbotni ólst hann upp og framundir fermingaraldur bjó fjölskyldan í Torfbæ, svo Ingólfur upplýði sannarlega tímana tvenna. Hann myndist ofta á að kottinn hefði stundum frosið á nóttunni í rakanum. Samgangur var mikill milli fremstu bæina þriggja, Kotts, Atlastaða og Þorsteinstaða, en þarna bjóku þrjár systur, Guðrún, Ingibjörg og Gunnlaug. Ingólfur gekk í farskólan þegar hann var, í þá tíð var Sandá, miðstöð, samgangna, þar var féð bólusett, þangað þurfti að fara með mjólkina, en hún var flutt á vagni eða sleða yfir veturinn. Snemma fer Ingólfur að heiman til að sækja vinnu, sótti sláturhús eða hausti út á Dalvík, tekur meira prófið og starfaði mikið á vörubílum. Hann ók í veginn fyrir múlan, leisti af á mjólkulbílnum, ók nautgripum í sláturhúsið, þá sótt hann vertið til Keflavíkur og sitt hvað fleira. Og þó nokkur haust unnu saman á sláturhúsinu, hann og stúlka frá Bakka, Guðrún Ingvadóttir. Höfðu hist og sést á réttum og römbuðu svo saman á réttarballi, þegar húmaða kveldi. Og vangadansinn skilaði sína. Fyrstu árin bygguðu saman á Syðra Garðshorni, flytjast á Hólaveg 5 á Dalvík árið 1978, sama ár og þau gifta sig og frumburðurinn Helga Íris fæðist. Tveimur árum síðar fæðist Ingibjörg Ösp og svo kom litli prinsi, 1987, hann Jónas Rúnar. Og barnabörnin eru 5 talsins. Ingólfur starfaði lengi hjá plast- og stálglugga fyrirtæki hér á Dalvík, var sendur suður á Selfoss einn vetur til að læra á vélarnar hjá þeim og vann þá með bóndanum í Glóru, labbaði mánum. Hafði gaman af, því Ingólfur hlustaði mikið og tónlust og hafði unun af. Iðulega var plata á fóninum í stofinu heima, muna börnin. Eftir þetta starfaði Ingólfur lengi við London og síðustu 15 árin starfaði hann hjá bænum. Eins og áður sagði þurfti smá inngrip til að koma manninum í frí með fjölskyldunni, en þá voru þau hjónin líka komin á bragðið og margsinnis fariði bústaðaferðir eftir þetta. Og þegar börnin voru orðin of stór, þá síðir tóku við ferðir með barnabörnin. Og ekkit endilega á sama stað heldur að farið sem víðast. Ingólfur var duglugur að koma sér inn í öll örnefni og spurði iðulega, sástu hvað þessi bær heitir? Og meðan þau áttu jeppan, þá ókvöðu Sprengisand. Og ekki var nú farið í bústað til að snúa tám upp í loft. Það var dagskrá, það þurfti að skoða allt. Þetta erfist auðvitað og eiginmaður Helgu vissi hreinlega ekki hvað var að gerast þegar þau fóru fyrst saman í slíka ferð. Það skall á mig endalausri dagskrá því að áttu bústaðaferðir ekki að vera þannig. Ingólfur gat fyrir feikna stríðin. Það er mjög gaman að því aðtast í börnum og barnabörnum en hann gerði það alltaf fallega. Og það mátti líka alveg gera grína honum. Hann hafði líka alveg óendanlega þolinmæði gagvarti, las mikið fyrir þau, alltaf var hann til í að leika og láta hoppa í stiganum aftur og aftur og aftur þó vinnudagurinn hefði verið langur. Og þau minnast þess varla hann hafi skipt skapi eða skamma þau. Þegar yfirvöld gerðu athugasemdir við það hversu mjög Jónas var að flýta sér og það þrisvar í sömu vikunni, þá sko skammaði hann mig, ég hef ekki verið tekin síðan. Og Ingólfur hafði alveg skoðanir og hann létar mjög fallega í ljós, eins og þegar dóttir hans var að mála heima hjá sér og sagði hann, já, finnst þér þetta fallegu litur? Og stundum sögðu börnin, pappi, þú ert svo svart sín. Nei. Ég er raunsær. Og verkaskiptingin heima var nokkuð klár, óum beðin tók hann inn þvottinn, hann var góður á ryksuguna, eldaði helst ekki. Og ef hann eldaði, þá voru það pilsur, steiktur fiskur, búðingur eða ís. Ís er nefnilega fullgild máltíð. Svo fór prinsinn á matriðslunámskið og þá fekk pápi á daskinn. Ingólfur var ekkert par glaður og hann klagaði í gauju. Jónas er farin að setja út á eldamennskuna hjá mér. Nema hvað, einhver tíma þá horfði Ingólfur á Jóa Fel sem var að sýna hvernig ætti að sjóða hangikjötið fyrir jólin og hann kom upp veðraður með þá tilkynningu að fyrir þessi jól þá sagði hann það. Og Ingólfur fylgdi öllum reglum Jóa og í hátíðarskapi stendur hann yfir pottunum með sinn árlega hátíðarvindil í öðrum munnvikinu,
Vindillinn var nú samt meira til að gefa góðan ilm eða til að prófa ríkskynjarana. Ingólfur gleymir því að hann er með vindilinn og hann missir hann lóðbeint ofan í hangikjötssoðið. Þar með lauk jóla eldamennsku hans. Hann var fyrna vanafastur, það var matuklukkan 12 og 19, drukkið úr sama bollanum, stillt á fréttir beggja vegna og hlustað vandlega. Eftir að hann fékk brjósklosið, þá voru skeitin tekin liggjandi á gólfinu og þau veikindi voru honum erfið. Þá útbjuggu Ingibjörg og Helga sjónvarp fyrir pappa sinn. Þau gerðu gat á pappakassan og fluttu honum fréttir. Þegar Ingólfur hætti svo að vinna, var haldið áfram með venjur. Gefa fuglunum, garðurinn slegin mjög reglulega, gras fór ekki yfir 7 cm, Húsið málaði sama lit, bara farnar ein, tvær umferðir og það var mikið gengið. Fram í Vastal, fjórum sinnum fóru þau Gauja, Heljadalsheiðina og svo kransaður hringurinn í fjallinu. Alltaf tvisvar á dag. En hringurinn þrengdist svo smám saman. Síðustu ferðirnar voru svo bara í kringum húsið. Og þar kom að þær náðu ekki út fyrir dyrnar. Heilsunni rakaði svo mjög, en hlýlega var áfram til hans hugsað. Það er fyrir stuttu að Gauja niður í apotekið, þá hittir hana sveitungi sem byggði fyrir kveðju til Ingólfs, sem og annar sem rak þar í nefið. Hún kvödd með því að það var sagt, og mann svo að skila tveimur kveðjum. Þegar heimir komið, þá sáðum við Ingólf. Að Svappi Garðshorni hefði beðið að heilsa, Og svo hefði annars sagt, þú manst að skila tveimur kveðjum og rak 1,5 fingur upp í loft. Nú, sagði Ingólfur, var Siggi Mar að þvælast í apotekinu. Og svo hægist á vangadansinum. Og draumanóttin sígur að með fangið fullt af friði og ró. Og blærin hefur sungið góðan mann í svefn hinsta sinni. Jarnesku vafstri líkur og eilíðin í Guðs friði tekur við. Eftir er arfleifðin, gott fólk og fallegar minningar. Megi þær varðveitast í hjörtum ókomna tíma. Verma og veit ykkur birtu. Guð blessi þær allar og Guð blessi minningu Ingólfs Jónassonar. Amen. Thank you.
Kærleikans Guð, það er gott að mega ganga með þér á sólardögum og leita til þín þegar sorgin þjakar. Og við biðjum þig að heyra bænir okkar þegar við biðjum þig að blessa Ingólf Jónasson sem við felum þér. Í trú á þig höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Viltu styrkja þau sem hér kveðja ástvin sinn? Viltu gæta þeirra og veita þeim leiðsögn á komandi tímum? Þar til við söfnum stöll frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesu nafni, amen. Allt sem á okkur hvílir, felum við í bæninni sem drottinn hefur kennt okkur og við biðjum öll saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, til komið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrir gef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrir gefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríki, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Sinni hefur endur fætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesu Krist frá dauðum. Jesu sagði, ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyji. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upp rísa.
Veit honum drottinn þína eilifu hvíld og lát þitt eilifa ljós lýsa honum. Hann hvíli í þínum friði. Amen. Og ég var beðin fyrir þó nokkrar. Hér eru innilegar samúðarkveður til aðstandenda og ástvina Ingólfs frá Halldóri Inga. Sömuleiðis hjartan samúðarkveður frá Rikku og Hauki, Gunnu og Óskari og fjölskyldum þeirra. Polly sendir innilegar samúðarkveður ásamt með börnum hennar og þeirra fjölskyldum. Og þá er hér hlýjar kveðjur frá Sigga og Öldu. Það kveðja frá Jóninu og Magnúsi og sömuleiðis frá börnum þeirra og mökum. Hér hlý kveðja frá séra Magnúsi G. Gunnarsinni. Jónas og Elín senda sínar bestu kveðjur. Heimilisfólkið og Urðum senda kveðjur með kæru þakklæti fyrir áralanga tryggð og vináttu. Innilega samúðarkveðjur til aðstandenda frá starfsmönnunum á steypustöðinni. Ingibjörg og Oddur og stór fjölskyldan á Hvolsfelli biður fyrir hjartans samúðarkveðjur til ástvina og ættingja. Þór, Kristín og fjölskyldan öll biður fyrir sína hlýjustu kveðjur. Þá er hér kveðja líka frá Höllu, Sigmundi Heiðari, Marinó Heiðari og Maríu Helenu. Ómar og Sigrún senda hlýjar kveðjur með innilegu þakklæti fyrir öll árin sem nágrannar. Og lokum biðja Þórarinn og Þórdís fyrir kveðju með þakklæti fyrir allar stundirnar sem þau áttu með Ingólfi
í gegnum tíðina. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjón lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Guði séð þakkirir færir okkur sigurinn fyrir Jesú Krist, drottinn vorð. Amen. Sam.